Wonder shall never end, my people. Day don dark. I no go fit on my music now. Let me share the video. Good evening, my lovely people. Thanks for joining. This my platform get restriction. I dey always dey talk am. E never finish, but nevertheless, na here now I wan do am, my people. Please help me share the video. We move so that other people go join. Hey, na freedom o, I don go carry wine o. Congratulations to you. Congratulations to you for your freedom. Let me use red wine. Red wine to join you to celebrate your freedom. Ibizugbe, congratulations to you. Congratulations to you. E reach where they celebrate o. Bonsoir. E reach where they celebrate, my people. Awa celebrate onona. Awa. Let me see if I've shared the video. Please help me to share. Wa go make sure you hear me. Hey, wonder shall never end. I have heard something. I have seen something. Now here we want to do the analysis. Exactly. Bonsoir. Good evening. Many people no go know why I decide to celebrate this joy this evening. Some go also know. Many of una wey dey follow me, una go know. I know say many go no go know. Many will be asking to say, why we should be celebrating something like this? Is it worth celebrating? For an advanced man like this, it's worth celebrating, my lovely people. It's worth celebrating. I see the kpekus wey Aproko post wey fire for dey come out. I quick go look am before I join una for online. Who get that one? It's worth celebrating. So I put it on the big platform so that many people can see it and can quickly click inside. They can quickly join. Wonder shall never end. Wonder they say what? It shall never end. Wonder they say shall never end. Mr. Ibizugbe, abi Ibizugbe don get freedom. He is free from the spirit of not saying the truth. He is free from the spirit of mago mago. He is free from the spirit of bribery and corruption. He is free from the spirit of shh, don't talk. He is free from the spirit of attacking innocent people. He is free from attacking innocent people. This audio wey I see for outside so, this one is the real truth about everything that you need to hear on Edo cyberspace. No be any other one. This one is the real truth inside. This audio wey I dey analyze the come just now. Hurricane Rock, I don't know about that one. But you see this one that we have. We are going to sit on top of it and do the analysis on this one. The one wey dey our hand, so wey God give us. It's very, very important. Some people will be like saying, why is Rita celebrating it? Or why she come dey talk about it? It's not important. Yes, even to me. If I really want to sit down and look at it, it's not important. But in another way, except the people wey really understand the reason why I dey analyze this video. The reason why I dey analyze this video. For you to know that this is the lost truth on Edo cyberspace. He just decided to open mouth and say it. And na this one na be the truth wey dey inside the whole matter. God wey do am reach half like this, he go do am finish. Your freedom, your money, your success cannot continue to be bought every time. Person wey dey buy your freedom no dey allow them make dem buy you. E no dey gree make dem buy you. That man too know many things about am o. The secret that they have about them is too much. It's too big. That mean dem dey run kitikiti, dem dey run katakata. Dem no dey drop water. Dem no dey drink water drop cup. This is my prayer point every day. Anybody that gang up against me and my family shall fight themselves. Amen. Na my prayer point, my own personal prayer point every day. Na e happen so. As e dey happy me, see me say me and person dey quarrel, go sit down dey analyze am. Eri me wa be gogo ni. Make I see am say he and his friends dey fight. I go sit down. I will analyze am. Not be for bad though, but for to set the person free. Me yeah, tell you say, ume kenurie, ume yun bagwa, uhin buhin kalaka, umana baba nire. Finish. That is the only reason. That is the only reason. Lovely Ayemimo people. Yes, thank you, my love. I'm back. I'm back. Spirit God said, "Don't know when Monica." A lot of people. Well, Monica. The page ni ya kie me gbe Monica wey ni ya defend, ni ya mu, mi na ri yere ya gbe ni ata ya gbe. Iya be mu ne na so. Hey, Salu. Monica, why ati ye secret? Why I go where me ya gba we? Iya we wa go ya, wa go mu president mu bi zugbe. Agbon we na no we. Eti ya mo ta gwe we. Ibizugbe. Ye mi no do we sa di na we du mo fi ji. Una de sun ale to leto. Owo ma po di ogun ma pe mi pa mu me. Ye do wa gbe gbe Monica, o mi no ya kian. I will continue say it. First of all, Monica. Ivie do wa bi egbe gbe, o mi no ya kian. Ketekia, I hope you dey hear, because this kind thing I meet you too. You cannot deny it. If you know why we why we na his a category no belong to. Na him. The same thing wey happen to you. Na be the same. You no do him we gbodo go dey. Na him. If no ya we he ni fiete. Na him. If no ya we he na na mi we tin ya ize wa okay na na gbo elu ga mi dey for beat you different. You are not crying on another territory that you was not even touched. And your cry is irrelevant to the whole world. People are wondering to say, why is she crying? Wey be say the place wey dem for beat am, e dey different, come dey cry for another junction. If you no rap ya now, ona ran o for 10 minutes. No ya beg, no ya say the truth we no ji. Oh, we do ran we. Yeah, I say. Wetin open here, make e take see small. Na you go see open your own way blind. We are all 1 million people, dem go dey reach you every day by day. But your Hello everyone, Ayo Olu. Your gear ya fefefere. Wow, we your gear ya fefefere. Dem dey give her all the information. In case maybe egbere na na sunu, awo yẹn ma go ẹ̀gbọ́n yẹn ma wo yẹn. Alo ẹni wọn ni bun. Mo ní ká wá fade. What I wait to fade. I talk am. He say you go fade. He say you no get as you wan do reach, as you wan run kitikiti, as you wan run katakata. He say you must fade. Then a bizu gbe ya na nyori oga jeve gbe ba son oga jeve gbe ba van. You go fade. Although you don already fade o. Now they dey look you like say you never fade. No be me, me no fit pray that kind prayer. Me dey always dey tell you say you are past glory. You faded already. So now this one dey tell you say you go fade. For my own eye, maybe they never see am say you don already fade. Now me dem dey say you go no. For me, you are faded long time. You don fade. We fade ni I finish it when a long time. Yes. Fuel. See where do I here make money? No be Edo people you want to find your dream. No be Edo people you want turn them to dream to your dream. They know your dream. Yes, so Bridget Omega. Never say that again. Yeah, picture no more than about 15 to 20 minutes ago. A post no better again. Monica, the whole world is know say you have useless power, diabolical power to turn people who listen to you to turn them to have their dream. Also now where people, the whole world know that. The whole world know. So why are you people covering the truth that the whole world knows? Why are you begging with money about the truth that the whole world knows? The whole world knows that you have a diabolical power to do things to people wey no know you. The whole world knows. Ah, oh my. They will have dreaming. Tamale, Orobi Edo, Orobi different different people. You have Orobi Edo. Artifact you. Why she can't come out the other day? They say, leave Benin people alone. Rita, leave Benin people alone. So she dey curse Benin people. Ah, so I don't know. Wagbota your Poroko. Wagbota your Poroko. Prince Mike, please unfollow me this evening. Please. I am begging you in the name of God. Unfollow me right now and go away. Please, I'm begging you. Because I don't see you people in other places where they do better things. You're always coming here to come and pop nose. Prince Mike, please quickly unfollow me. I'm begging you. My knees are on the ground. Unfollow me so that I will not help you out. So that you go and find your destination by yourself if you have lost it. Please. Quickly unfollow me. Press the next unfollow button. Go and give yourself peace. Please. Emi no tayo. No ave God no ba seki ni wa wa. Emi no tayo. Please press the notification, the unfollow button. Prince Mike, please quickly unfollow, please, and go. Bye bye. You go suffer. People will go suffer. Most of you that follow me because of hookup, it's not only hookup I'm doing on live video. I hope you know it now. Please go away. I'm not giving woman here. Just go, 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 go. Unfollow your boy, whatever, and go. Bye bye. I will still continue saying my word. You know when it go on, I won't buy a car. I go play audio. A voice in here, Monica, you go shock. He say if he say make he talk, if he say make he open mouth, he say no be only word he go take, no be only mouth he go take talk am. He say voice wey people go hear. He say you yourself, you go shock. Now that one cause am wey dem dey run kitikiti, dey run katakata so. Because they really know say e get audio to disgrace them. For how long are you going to hide it from God? He say, if I say make I talk, no be only audio, no be people go hear with your own voice wey you dey expect say I wan play o. But the voice when I go play, wey dey follow me, dey talk, dey manipulate me for you. Maybe if he even be the father of the baby wey dey carry dey go. He say, but the whole world are going to shock. He said the audio will shake the whole world. The voice they are going to hear, the people they didn't even expect. that you are using to do your manipulations on Edo cyberspace. He say we will hear all of them, we will see it. That is why she's running kitty kitty. Go run call for a platform to cover. If na true, wetin that caller write for here just now. If it's true, because me, I don't believe. But if it is true, I'm telling you people the reason why. Because he really have it. And he must beg. Oh. Shame fit not let am beg for outside. You go beg for inside because she like covering her shame. Her shame and disgrace is one of the biggest things that she likes to cover in this life. She like it anywhere her shame and disgrace can be wrapped. Nicely wrapped like a good whatever. And it's thrown somewhere so that nobody will see it. So that nobody will see it. She like where her shame and disgrace is being wrapped. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀. You are not human being. Wọ́n àwọn gbọ́ ẹ̀ Monica. Wọ́n àwọn gbọ́ ẹ̀. Say you are hungry. If I play audio, voice wey dem go hear. Wọ́n bẹ̀rẹ̀ when we tie boss na ye tell audio. Monica, if I play audio, voice wey dem go hear. If to say na me, I'll say verse play. And this one make it different though. I don't like a person to put me inside cage. I no dey like am make person cage me or cage my spirit. Lie, lie. No matter the shame, swallow it once and rest. I'll go dey beg for back. For wetin? If I play audio, he say voice wey dem go hear, e go shake the four walls of the Europe. E go shake the whole world. So are you people going to say now that Rita is doing evil to analyze this? Wey be say na live video you for even dey live stream me if me and person get kwanta. You no dey gree make I talk and finish for live video. You don enter live. You be celebrating. This is how I'm celebrating this night with wine for all this better thing wey I hear for my ear. Glory be to God. The biggest shame and disgrace of 2022 comes to you. Hey! You cause problem for everywhere. I no play audio. He say e go cause problem for everywhere. Even if my mama wake up for grave. But my answer, my question is, do they really love themselves? Why do they record themselves and keep? Because I was thinking if they have a union of togetherness, union of lie, union of conspiracy. But if I say they have conspiracy, they will say no. So what is this? And why are they always trying to cover if there is no conspiracy? Why don't you just come out and say, "Play the audio, I dare you"? Ogun gbera gbiju e. Venu ya we ni. Ngadianu do we. What stops you? What stops you to dare a person that is daring you? What stops you to fight a person that is fighting you? What stops you to be bold if you don't have anything to hide? What stops you? Say make I play audio. Make dem know the people wey get this voice. I no go play am. But to make nonsense, nonsense, nonsense. If you play alone now, we say, Presido, if you play me, ya fair. Because we Meaning the time wey you go dey tell am say when they open page for am, make e take dey put life for people wey no do anything. Make e take dey oppress innocent people for no reason. And una go forget say those people, they are human beings. Their spirit will ask you. You will never go free. That is what they said though. Popo gree no get rebet. They say na im dey go live for a page now. Hey, see oppression of the highest order. Eh? So now this kind of people maybe they even dey say, "Hey, man, we marry Facebook." Hey, are you for real? So these people were being manipulated under. All those Ogun Ogbera Gbijwe that they are doing, it's not just ordinary. See what this man said. See revelation, see confession. See confession. Hey, Salobua. If to say na another person, na Rita body, if they for do this confession this morning, she don enter live video, put five times come out. Juliet Brown, really? Dem block your page? She don enter live video five times. Five Times. If to say na my body this kind of woko woko wey dey smell so for come out. Ije me. Or na another of the ex friend body, na this kind thing for come out. You don jump enter live video 10 times come out. So you cannot come and analyze this your shame and disgrace. Where are you? Can't you come and sit down and analyze this audio? This your shame and disgrace that is leaking. You don't know how to analyze it. But if to say na another person go take share, you will be analyzing it. Shame on you. That you need to go and use money. You cannot even find genuine love again. You need to go and use money to be buying support. Shame on you. And I like the way they take they beat you. By the time they are fed of you covering the truth inside their mouth, they will beat you to stupor and make you suffer. They will tell you all your life history. Even the thing that they have once fought other people for, not to say, they'll be telling it to you straight and direct. You'll be hearing it. The same thing wey they tell you today. Okay, Prince, giveaway. Is that the reason why you are insulting me? I'll do giveaway in the next 2 months. Will you come and take? So, Prince Mike, you insulted me because of giveaway. Because of free money. No other thing. Did you know how much giveaway I did in this house today? As I enter now, I don give away again now to people who are in Libya camp. Looking for food to eat. Disturbing my phone every 2 minutes. Confirming that they are really inside the camp and sharing my money for them. You are here insulting me. Are you for real? I won't talk to you. I will leave you there to continue seeing me. Emi gha block. Ọta gha ta. Ọ sẹ bi tama wẹ wẹ gha no wuri go me wo me receipt na Monica. O me receipt na pa. He say na lie talk o. He say na lie talk say he get receipt, say he no get any receipt. Of which we know. Na we ni me tema no ri go ni me. Wa anu nua. Ina we ni tema no ri go me. Wa anu nua. Ba go do ri go me ru da we no. Awo ye na we ni lovers ni ri go. Wa go ri go me ru da we no. Ijo salo bwani ra me wu. Edo cyberspace baba. Hello. Hello. I dey live video. Okay, Mommy Rita, yeah, see Mommy J. Ire live video je nu si nwa me baba. Yeah, see Mommy Kona me no be we na. Agbára na, agbára na, agbára na. Agbára na, tanu fa fa na na na. Like the video and share it, my people. Elagba inu gbogodo. Thank you so much, caller. Ije. Monica, if I open mouth. Okay, I found this on the web for a bit. Check it out. Wetin dey talk there? Can you imagine? If I open mouth, full everywhere, my people. If I open mouth, hey, hey. Open mouth, you go run for social media, you go hide. But you no go shame because why ugbe bu ene bu owa we ne ihe onu yari right. But people when be say, because if I open mouth, you go run for social media, you go hide. But you no go. Ina we ni tema no ri go me. Wa anu nua. Ba go do ri go me ru da we no. Awo ye na we ni lovers ni ri go ye. Monica, if I open mouth, you go run for social media, you go hide. But you no go shame because you no go shame because why ugbe bu ene bu owa we ne yin. Ba go do ri go me ru da we no. Awo ye na we ni lovers ni ri go ye. Monica, if I open mouth, you go run for social media, you go hide. But you no go. Yeah. Monica, if I open mouth, you go run for social media, you go hide. But you no go shame because why ugbe bu ene bu owa we ne ihe onu yari right. But people when be say, if they come here, they no go forgive you, Bizugbe. Ije. You understand? They no go forgive. He say if they come here, they no go forgive because it was a big conspiracy. Una believe say this thing must still come out. You no get as they want cover am reach. Or said there's no God. Except you are not dealing with human beings. Except you didn't lie on people. Except you didn't fight people for no reason. Ah, Almost Ladian. E go come out. No get as e dey be pass. Even you wey be the Ebizugbe. If you know you where you do huni. Tare no je. No make na have peace. No make na have freedom. No make na have love. No make na you bow with Facebook. I see and say Facebook life dey hungry you, but there's something that you have not done that you need to do. Until you do it, you will never cash your relevancy back until you say it and confess everything. They don't get lazy. If not, Instead, Monica, you are going to apologize to Ibizugbe. I bet it. But I cannot follow you where ekene esenaru wa gbe na so na. Because esenaru. Ama mi no mi o no so furu ya. Or no ignore topic wa gbe so. This, eh? I believe where Edo work by my. I will keep you till the day. I prepare well. But don't worry. One fan or more fan well. Efun eva. Ni ya lele we gbina, efun eva e mu fua. Ni ya lele we gbina, efun eva e mu fua. And if I talk and since say, o me mi no lo ni ya o, ya o do o, he say e get wetin they use for them for that side. Me, I'm not one of those people wey they use the thing for. I don't belong to these ones wey they use all those kind of things for. No, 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 no. Eh? Let me take my charger, my lovely people. I don't belong to all these ones wey they use all these things for. I will push and start it now. No, I don't belong to push and start family. All these are all push and start kind of family. Na be all this one. Every side now at all. No peace for the wicked. Yeah, okay, you may see ya pe o na you go say, "I want to talk." They will see cover. "I want to talk." They will cover am. Eri wa ga hu gele ma me ayun dukun so wa be Facebook wa ga be page. Wa ta be no jenu wa move forward. Wa mi matter, wa lelo de matter. Wa stand yo de matter, ma gbo wa nu wa gbe, te bo nu wa wa gbe. Oro vi wa wa ro vi o. Oro yo ko nu wa wa ri ni. The red no bun, eh. I lost voice of justice, Johnny Bizugbe. Ina mo beret you. The so ina mo bola cap you. That is my Facebook. Desmond Bizugbe. I've lost that phone. Ete phone ni ro Monica. E so ro ni mi a pe direct we gbogbo. Ewo, ewo. Now this our people they call ewo food wey sweet. Food wey sweet. I don download am o. Ije me, I don download am put for save. E mana wa matter. Every other thing wey you come talk, even though say you come even dey insult me, no concern me. Una wa matter no way. Now this one be the truth. No wonder that day when I put oil for mouth, when I dey swear for am for night, he go carry the video. He dey share am 20 times. He dey use juju o, he dey use juju o, he dey use juju o, he dey use juju o. That thing wey dey body, if he dey pack am put for my own body or another person body, the way e go take dey sweet am, the way e go take dey sweet am when e go dey pack am for another person body. If I don see am say they use by force dey pack something for body, I know say na wetin e dey do. Na so I dey mostly take dey know. I'll say this one is guilty of this thing. Because the way she will be using power and strength to try to convince people to believe that thing about you, you will just know that this one is already condemned inside this thing. Even though wa wa na hin ze. Even though wa wa na hin ze. Eni gwe. Eso ye ro gwe o. Even if ye ni vie, the name of say WhatsApp. But make I leave you. Ena do wa tama we ni ni ja be na ro pa e. E ma no we ni se we a. Ve ma no we ni ladia. No we ni se we a obu we. Aye, we yes. What's the name we no say? Monica na evil na demon. Ije o. So wa na ye evil no, wa na ye demon no, ya na be we no see a. No e gwan e demon alowe. Evil. May evil dey use you, may demon dey use you. They say may you not talk. They say may you keep quiet, may demon and evil dey use you. Edo people na tell you that one. Edo people will never say that, that I know. Edo people go see and say demon dey use you, they'll say keep quiet, not talk o. Na lie. No be Edo people. Na the evil. Some few set wey get secret to cover. Na dem tell you make you no talk. No be Edo people. Samba me lago. We Edo when down. It's not the Edo people. You guys should gather and fight the problem in Edo State. You people are the problem in Edo State. Are you not the problem? If I start fighting you, won't you cry? You are the problem now. You that will be eating sweet in the street and throw it on the road. You don't follow rules and regulations. By the time I start fighting you now, you'll be crying that somebody's fighting you on Facebook. You are the problem. When you see money wey dem no give you just now, Prince, you go thief am. If I tell you that thief wey you thief so no good, you go carry umbrella wey go break my head. You are the problem of Nigeria, not even Nigeria government. Abi you don't know that Nigerians are the problem of Nigeria? Una dey like truth. No be truth dem dey talk for here so, wey be say person go carry money, take bribe and cover am. Shh. What else do you want? Is it not a way to be able to be gathering together and fight the government wey you dey talk? No be that they go to west so. Please o, don't use your comments that does not, your comments that is hypocritical in nature, don't use it to cover my mouth so that they'll divert me. If I put government matter for here just now, the next thing you dey where another person for dey naked dey show you toto, make you go look for that side. Abi Prince Mike, you don't know I know you people very well. I know una pass una self o. The government matter, if I just put am here now, you dey where ashawo dey, dey shake nyash. Na so una matter be. You say what they are doing here is not interesting. Let me go to where that ashawo is busy shaking your nyash. Why be? Una go food there, dey use it. Dey screenshot and put for phone till they come. Yeah. Understand? Abi ko ni wo, ni wa ewe, yes, iya mo he. Iya o je wewe, iya ro wodo. But iya na be ewe, Monica, ave o, e ma no to. Awa mi won gugu ave. Awo so audio. Bẹ́ẹ̀. Wa da yo, imu ere ma oluwe the voice, maybe why the voice. Those are UK. Your people. Somebody say I should share it to Global Mother-in-Law and I should share it to Global Mother-in-Law and the Queen Rita. Let me share it. The reason why I no share am be say this page, e get restriction. I'm trying to bring it back. Yes. E get restriction. No, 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 it has been on restriction since. But very soon, it will be okay. I'm helping it to make sure it comes out of restriction. And also help me too, my people, by sharing it. Ijo Osalobua nira me o. Baba. Baba. So, na so this life be. Na so this life be. Na so e be. Na so mago mago full everywhere. I'm sharing it to Queen Rita right now. Na so mago mago full everywhere. Make I share am to Queen Rita, my lovely people. Na so mago mago full everywhere. Hey, hey. Eketekia, come and see your colleague o. Come and see what your colleague is telling us. Your colleague is telling us what you will tell us in the future. He's saying it already. The thing you are going to say in the future, your colleague is saying it. Your colleague in the industry. No be now wey e don come out. I don't know whether e don come out fully o. Your colleague in the industry of Gbaleyoto. You see wetin e dey tell us. I reserve my comments. Your colleague in the industry of Gbaleyoto. Madam, I'm not the Prince Mike you know. Why is this prince looking for my attention like this this evening? What does he really want from me? Is he here to listen or is he here to distract? If you do. Mama Joy. Okay. Ah. Yeah. Yeah, it's true. Even the people wey dey call am, dey record am keep because of time will tell in the future. We don't know what will happen in the future. Because we no want to see me. No biere me ya defend the baby, I say. The truth wey I just get to tell you be say, Bizugbe, the earlier you open your eyes, the better for you. The earlier. It's like nobody say, nobody not say, yeah, wrong. I told you, I told you. How? Ina we more, huh? She have to come out and apologize to you. So, yeah, why they in your babana? Now, yesterday night around 1 o'clock, he take the swear for Ibizugbe and the wife. He go do dig way in here. They say, "Make you come beg, if not, they want open mouth o." Ototo that way. The way wey you take dey beg them. You go no yaya beg ye support. A support wey no be real wey you go dey buy. They want open mouth here. Voice you want full everywhere o. They say, "Make you come beg o." But ojano kwa hiano, person go beat you for in public, he go come beg you for his house. That is a big shame. One of the biggest shame of this life is for a person to beat you in the public. Then if he want to apologize to you, he go come beg you for his house. Or he go come use one video. He go come do one video wey no make sense. He go come dey use am take dey rubby rubby your head like they dey rub small pikin. They don beat small pikin. You come give am biscuit, say, "Come and take biscuit." Abi I no know say na so they dey do am. If they don beat small pikin finish, they come give am biscuit. "Come and take biscuit. Take now. Don't you want biscuit? Take. Take biscuit." They will come use biscuit take bowe. Ibizugbe ri ohin aje. Ohi lati ona mu bogbuwe. Ona mu gbo kan. Owo kan ze tuwe. Owo tuwo bo kan wo ye nya. The audio dey here. The audio dey here. You say your wife a tuwe. You say you know the baba. Since you never see am, may I play am, may you listen. I'm not sure say you hear that part. One man go with damn your. Fear not let you listen to that one. Owo mo kan we ze tuwe. Who come go send Mugu goat leg for me? Hey, me una see Mugu goat reshape don come out o. Eh? Na so this one be like Scooby o. The Scooby o wey I dey call am since, na so e just be o. Hey, Salu Baba no be to. Eh? Me una see leg o. Me una see o. Hey, let me first of all continue what I'm doing. Ritoterians, make una no distract me, I beg. I not see the video. Who sent me that video yesterday? You dey here. The small video wey for say, wey say, Prince say, "I just unfollow others, but I still dey with you." Okay, because you curse me, I no curse you back, abi? You do well. He raise one leg go up, he raise one of his nyash go up. He say, "Me no say Bizugbe. Oh, how egbe tuwe, egbe tuwe, egbe tuwe, etobungbe, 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 wo how egbe tuwe, oh, how egbe tuwe." Say the hair wey dey your wife toto, say you no dey barb am, say all of them be like Ikpesi. I really like am. Na yesterday video for talk am, when I come say, I come dey laugh, I say, "Ikpesi," say na so e be, say no dey baff hair wey dey toto. So, oh, how egbe tuwe Bizugbe. I no dey there, my eye no reach am, but na so she talk am. Na so she talk am, say, "Oh, how egbe tuwe, e tuwe." So man egbe tuwe, na your wife be. Yeah. Wawa tu wa ma. Hey, hey. So all of una know, no be say una no know. Tell me something. What they are yarning right now, they yarning it to me or somebody else? So it's me that is hearing all this story. Eh? Is it me that is hearing all this story I was told? Was I told this story, or they are telling me, or I just heard it by myself somewhere? Really? Hey, I still be like say na dream. I never hear all these things when I dey hear so. You know, to understand? Ẹgẹ ni wàá jùmọ̀ fẹ́, wàá jùmọ̀ fẹ́ máa na kú ẹgẹ ni. O máa ń kúrò lọ ṣùgbọ́n náà mo president nù ni. Ẹgẹ ni wàá sọ àgbéra ni. Ẹgẹ tún gbéra ni. We cover area, we know. Yeah, I cover many things. I mean, I don't see even know. I know they play. Up back and when you want to play, I cover many things. So, oh, hey, he say I cover many things. Ijemi, I cover many things. He say he buy blanket, he cover am. Edo cyberspace. Are you people hearing what I'm hearing? He said, I cover many things. Now people will call me, na I cause am. Hey, whoa, Emmanuel na faint o. Abeg, allow me to faint 2 minutes before I get up again. Let me first of all faint for 2 minutes. Let me first of all faint for 2 minutes. He say, I cover many things. Having money, no. It's the people that called me. Hey, yeah. Hey. Next one, make sure you, man. Next one, make sure you, man. In the name of say, well, man, hey, man, well, because I want it to so well. Now this one, I want me to believe say una get friendship. Say they love you. You want me to believe that this kind of people love you? Me wey be Rita, I can't believe all this kind. Why e be say for that una group, if they quarrel, they we must hear they not let me bring out you, not let me bring this one, not let me bring that one. If you talk, why? Why? Hey! Ah, bullshit. You understand? Tuari, ya gwale keda tfie ma gbon we no gwale you. Wa so really and those children will suffer for it. Somebody say, is this woman not Ivie? I don't know, but the voice look very alike. E be like say na am. E be like say na am because e record down keep o. E record down keep o. E be like say na him o. Na him make am talk say that one audio dey with am. Minion wa be gbini gbini fa wa desi bai. Igbina wey dey fight dey go for inside secret, that one dey different. The one wey dey fight for public, e dey different. Iyan na mase na lena. All these people no run where person dey run. E no reach where person dey run for. My people. Hey! They will suffer for it. But I will not join you. You understand? The maybe I will win well. On your mommy, but not be worried. I don't know. I too matured. They must say where. So, if Ivie is who call am, they tell am make he come fight am, abi? Is that not what the audio said? If that one even call am, na another thing that they talk, you no go even know say this one dey record am. Maybe it is say e no sabi record, you look am like person wey no get sense. You look am like, "Hi, please, make una share the video for me, my people. Wa go make a video now." Oh, where's my wine? Waga ime. Wagai, wagai. Ah? Okay, I should play the voice of that woman again. Let me play the voice again. It's Yo. Bẹ́ẹ̀. Why don't you even always the voice, maybe why the voice? Those are UK. Your people. If you do. Okay. Ah. Yeah. Yeah, it's true. How I want to get up. If you're boy, any other have your social media. Monica na person, a useless person. The whole world know that. Àwọn náà ti lè lọ sí ẹgbẹ́. Ọ̀sẹ̀ òní àwọn ẹgbàá wo ni wọ́n pẹ́. And you never said the truth one day. No. Nobody. The woman or one. Now when una don quarrel, now you come dey talk true. You never said the truth. You hide from the truth. You took money and you hide. Now you come dey talk am. Now you come dey talk am. You never come out and said the truth. It's now you are not saying they paid you to cover it. Why did you collect money and cover the truth? The truth can never be buried. The people that deserve to hear the truth that you took money for, they want to hear it. They deserve it. Don't Edo people deserve it? Don't they deserve it? Nwakpa. Na my wife best friends. Okay. Even the time when I even give birth to my son, The that wife woman, best friend even know the truth. Give me money, come away. Every day, I tell me woman, man. A sitting in my energy. Uma he Monica. Uma he Monica. Iya ya wa. Iya gba ya set and roll we ya see you. Uma he ha to are. Those are mama when be say if you talk of money, want to see no. Iya wa gba. Iya fi ogi mi owo ere na na bi e o ire ni. E ya fun ni. Even am ni me pa wo wale na believe we iya wa wo kan iya go o ti o bi cho kan WhatsApp ko so WhatsApp o kan. E ma ta ma wa ma he Monica. Wetin yẹn gba ìyàwó, ọwọ́ fancy Monica gangan gan yẹn lára ni. Èmi kéré yẹn kún owó, owó ìkú kọ̀ọ̀kẹ́. The woman wey even call am so na runaway soldier from one of their camp. He say he know am well well. He come dey tell this one say you never know am. My people, in your way na here be what kind of talk? How will somebody call play cover all this one tomorrow? You come dey talk all this. You come dey talk another thing on top of all this one wey you dey talk so. Which kind bribe they want bribe person on top of all this one? Eh? Person wey don just a confession my phone. Eh? Another thing dey wey person suppose hear again. Abeg, tell me, is there any other thing person supposed to hear? Apart from audio, the people that called you, who they are. Maybe not even the father of his so-called pikin. Who are they? Hey! Oh, somebody was writing it here just now to say, don't they want, they may una gather money to repair Nigeria, abi Edo State. Which repair do you want them to repair Nigeria and Edo State with all this mago mago? Another person will be saying the truth. They will be busy paying another person to swallow the person up and kill the person. Another person will be working towards good. I saw one man coming out to condemn Obi. Wey dem dey Obidient, wey dem dey pray for so. Another one come out say make nobody make dem vote for am. No be that una country, una people. Thank you so much, Mama Meg. No be this una people. Hey. Ọba no me tun wan wa do dami ota o. Monica, give her the grace. Iri Edo ni mo se. Wa do dami. This is the person in Ezelele. When I get time, because the person dey fear me. But the person may keep me na me of a different platform. If we tell you the Monica we so ni so ne we dey. And the active we dey Monica we gbele. The name must say where. Yeah, you get time, I give my they come go dey follow many many people. Ni ka so no you. What is the normal now? Why you not here? He say, then tell me, I not here. Ina do away me so. But why? Is it that they no dey hear, they no dey see? Or maybe ya huyan ehe nwa e. Why? My Monica, my Monica. Mama, we so here the street. My Monica, why Monica? Bizugbe. If you know Monica, the old one the bawe atuari no ye do polo we. We no ye ti ye ni ebo ya ni right. See, the name of say well yes. I mean many many things in God no ba se kiga. We know how you take talk put. Ah, okay, now press. Ah, you sign, yeah. He say everybody knows you. The whole world know you. You will fit use the name of the palace state. You will fit use palace name take shop. The whole world know you. So all of una come know am. Why una come dey cover the truth? That is my question. Why were you joining her to fight me for no reason? Even when I talk, oh, I no talk, oh, I go dey do my own, dey go. I dey my live video. Another person go come do me for where I sit down put. I go say make I reply. You go dey live stream me, dey swear for me, dey curse for me. Dey find my mama and papa, dey go for this life. Why did you do all those things? For what reason? Don't you know that one faith they are no? Why did you do all those things? Why did you go to that level because of this one? When you know say the whole world know. And you know that the whole world know. And you know the truth. You stood on top of the truth to fight me unjustly. For no reason. You didn't even fight me. I can't come out. You fought my parents for no reason. Because say I come live video. You fought my parents for no reason. You fought my own parents for no reason. Ọmọ no wa ju we ya zegbi ba ve nya na na hin. Wa hin ata ma gbon we parents me we. Wetin you wanted the whole world say dem do you. The person wey you say the whole world know, wey you yourself dey talk about so, is that the same person that you fought my parents for? The same person you are telling us now that the whole world know for bad thing, for evil. Is this the same person you stood with to fight my parents? Really? Doing video for you. But the whole world wey dey tell my well, Umase, understand? Ya Umase, ya unu afọmọ Dunga. Ya wo Dunga no fọ. E Dunga ni o fọ ma tuare ya na me we wa wo se we gwi. Wa ma ya ti se to na lo ya mi we de wo. Say make I tell you say me dey fọmọ Dunga. So una ve yen ya wo si o egwu, your mindset is settled. You still know say you and a friend quarrel, they no fit settle again, say they use am make money. So una still know say na she dey use that one make money. How many truths don come out for here so? Please, where's my biro and paper? Make we dey write am o. How many truths wey come out for this man mouth? A biro me go. I carry biro and paper. How many truths come out for a mouth? Wey he know, wey he cover. There are very many o. Number one, he said that the whole world know that you are evil. The whole world know say you be evil. Number one. Number two, if I no remember, una remind me. He say you dey use your friend dey make money, na you wrong. Hey! You dey use your friend make money, na you wrong. Number two truth. Number three, you pay me to cover my mouth. Number three truth. Truth many o. We go dey write am down, and the one wey una remember, una let me know. But make I first talk am for here, make I before I enter house. Arepa, Arepa, Arepa. If Monica cannot apologize to me, Ibizugbe, Epa, why would it be at this social media? Kedu wa bi emi ni amuja yigbe. If Epa, ijo Salobua ne man na fento Salobua. No be Epa Eddie Murphy o. Ave pa no gi ohun no do mudia yiva. With social media. Ije me. Ije me. Ije o. Make una come hear something o. Make una come hear something o. Epa kenu wa gie me eve gbe ni ya mudia ji. Wa were gbe adie social media. Because wa gie me ni ya mudia yiva. Ima gegere do mudia jo. Ima mudia yo runda we te mata no. I no stand put because say na truth, una dey right o. I stand because say una pay me. I stand because say una pay me. Una dey hear wetin I dey hear. Ije me o. Gu me go de gbe pe ba ni nu wa gu me on. E mo pa on na. Ika, atuare. Awa se we gwi, mama mi ati se to na no ya mi we do. They say make I tell you say make the phone look at. But make I first talk am for here, make I before I enter house. Adepa, Adepa wa we rame. If Monica now apologize to me, Adepa, see command. I would be at this social media. Ije me o. Kí ni wàá bí? Agbobiri agbobara. If you no apologize to me, epa, why would it be at this social media? Ije me, see level. Eh? Ije me, it's good to be standing on the right path. Ekenu wa gie me ni ya mudiaji. Oni mi e kabu kabu nu we wa social media no yezu ozu. E ma waji go yu. E ma waji go ya kuye bonu. Ije o. True life story. Epa wa wure gbe adie social media. Big super story, my darling. He say, "Epa, una go come back again o, because una cover my mouth o, and una know say una buy me." Ije me. Una know say una buy me. I no just carry come o. If you no apologize to me, una go come back again o. Because una buy me. Me and una know the truth. Una cover my mouth with thick bag here. Una dey hear matter. If Monica, Ekenu wa gie me ni ya mudia jive gbe. Ije me o, we man run the social media go wa o. Which day we talk am for here say people wey dey run social media, dem dey inside house. Please, which day did we say it here? We say people wey dey run social media, they are down there inside the house. Yes, and that is the truth. But if you do, ni ma, ni bumbo, why now? Why una dey dey inside una house if una hand really clean, una dey pay money put for social media matter? They dey cover people mouth. Because somebody like me, I can't imagine me paying 1 naira for a person to cover the person mouth. Where you are so sorry, where you are so here. Just for you to be able to cover people mouth and make people to be under you. You want to conquer those cyberspace, you want to be Napoleon. How many times I've been saying this, that this one want to become a Napoleon? Again, I know what comes zara zara. Oh, only you hear Napoleon. Somebody said this social media is deeper than what we are watching on this Edo cyberspace. Very deep. Ori gbefo, ori zanzanfo. Wọn ma gu we gwan. We no ma bribe. O ma gbi me, o ma bribe me, o gbi me. Wo se gbo ni re. Izo bojo wa. A re kun e boto. E bi na bata. Yeah, Dokpolo no apologize to me. Ono guy 1 year time. You sad guy, but I will keep you out of this mess. Not even everywhere. We no man apologize me family me. Actually, we suffer for that. We suffer for that. But you will not man. Anyhow, we do something about that. But I really want it to our at all. Actually, she need to apologize to Bijime. Amanawe. Amanawe. Chairman, I will give you time. We'll turn the boost to Is this what they call blackmailing or confession? Please, what is the good name for this audio? Is it blackmailing or confession? I don't understand the meaning. Oh. Because if you look at it in one side, it's a big blackmail. From another side, it's another true life confession. Eh? So if to say na me, you go dey insult my children, my husband, my family for no reason. What are you hiding, Mr. Man? Don't you want your freedom? What did you fight my parents for? Say the truth and let the devil be ashamed now. Why are you afraid? If your hands are also clean, if they don't have anything to bring out from you, why the fear? Why are you afraid of people talking? Or why are you afraid and telling people to come and beg? You must come and beg. If you not come and beg, why? Hi. Arwe me. So if me dey count the men wey dey live video, you want me to count you among them? Have him and bye bye. See since when Frank take leave una. See the respect we get from Edo people hand. Ya mo me boy bi tuta. Egbe mi very okwe te la diamba. Edene na ha market. Eke oku gido abi eke ukpara he. Oho kpana wari yoni sana wa yoni sana gbi hu wana ya tuta you adeso. Ona yoni sana gbi hu ewa. Ona ya tuta you destiny. Uwe gi te ya na ri go gume. Ya na ri go gume. Ina fie wiri ye. Ina were ni ana. Really? And you started fighting other people for no reason? Emata nu degwe. Say it and receive freedom. Say it and receive relevancy. Say it and move forward in your life. Say it and leave the level of the redundant. No peace for the wicked. Never. Emani ni erunju pa ungbungbe. People too many wey dey pray for una head. Almost away. Free yourself now or never. Wọn ma go weti ogun. Or ise gbe ma ni ma ra we ma do woji. Una be tabu we video na ta ya we ya ya hot ma no ma offend we. We ama we mi ro pa we but ya we ya gbe ya na ke page ya na wa ke nu we. Nu ya hot ma ni ma offend we for no reason. Tommy we. Emi wa ga vi go me ba wa ga ne, that is, ne ya le e ka tuare. Wa do me president member will say something. Dey me ni atara do different in ne atuare. Emi ya no ta the social media ke. Ya ikpe voice ebe no ya sun. Ikpe voice wa. Ikpe voice vie. E will be go back ya kpe voice edimo fi me ya. Be na ya sun. E dey kpe voice recharge. Be na ya do my 2 million yen do ni yen gbo a. Eke ni wan na go. That 2 million matter don come out again o. You see audio dey wey all of them take demand 2 million. Me, I faint again for the second time, my people. Abeg, una no vex. Allow me to faint again. You see audio dey o for 2 million matter. Wey we dey hear that year. 2 million, 2 million, 2 million, 2 million. You see audio dey o. Another truth. I dey write truth for ground. Number 5, 2 million. And number 5 we dey so. Number 5, 2 million o. Oh God. Sorry. No be you go carry the shame. Na carry baba, irela ne. Ya chiwe baba. You come in this call, see. Ya chiwe. So, iragun. Beni gun, even a video nu we uni me. Those people, they was panicked. They don't say, well, yes. They send a visible message. He said the video wey you do for me, Erobi we, the father of your pikin. He said that one no say the video even vex that one say he panic them because they know say they send him message. Ije me mi ni alo eri fwa e o. The man is feeling used. He's feeling dumb. The feeling of being used and dumb is in him. The feeling of not being respected and regarded. And because of you, let me tell you the truth why they don't regard you. You know they gave you. Edo people no dey hear your matter. You don't belong there. That is why. And you don't want to know it. You don't belong there. The reason why you dey shoulder their matter, you no dey carry, you no dey see view, is because you don't belong there. You are not unto condemnation. Na you I dey do this audio for so. You are not unto condemnation. Or see enu na ruwe buya nu na mi view. Because u ma dey unto condemnation. You are supposed to be a light person on Edo cyberspace. You are supposed to be a truthful person on Edo cyberspace. You are not supposed to be confused the way you are confused now. The reason why you no dey deceive you, the reason why the disregard and the disrespect of the highest order. Na view wey you no dey see wey me wella. Eva hon. Wa re live video arun 40 age we, arun 30 age we. Ugbe so iju we, obu kan we, ibu we, ibi e village we, ibi dun we, keke ma ni ri dun we, bi France ba oge we. E ibi e dun we fi go we. You are crying for my love. Thank you so much. Me too. E ibi e dun we fi go we. If to say no be Aproko wey carry this one come out, I will never know that you are on this live video. In my widest imagination, I will never look for you. I will never watch you. I will never listen to you. Aproko wey dey scatter area, wey be area scatter. Na carry am come out, na make me know say the way the Totarians no dey let me rest right from work. When they take see this video, na they take dey say, "Come and see o. Come and see o." If not, I will never see. Somebody say, "And things like this will continue not to make him have view." Exactly. Where you want see the view? Where be say you dey talk, people dey know say na lie you dey talk. You are not a comedian. Other ones wey dey inside this krokro wey you dey so. Wey na comedian dem be, na comedy people come dey watch. But you are not funny. You are not a comedian. You don't understand. It's high time you people wising up. Atuare, abinu yaye, unhun evie bosha. He's living in regret. Even the do wa bere we Ibizugbe ga re kinje for mu fa wan ye. Una mu president, una adole ti wole. Okay, de mi pa mo yuta. We mo je we. Imata we je bo re o ye. Ege ni me ga ka go donate ogi onu we. We ma la dan do tie bo ni me. After me, I would be confused where we take winning. You no come and come curse me again. Somebody say to say not divert for don blow. Thank you so much. For don blow. Big time. That's the truth. But now he's living in regret. It's too late to cry when the head is off. Your integrity is one thing you should never sell for anyone. And the reason wey they quick dey come meet una, if una quick come out, you wan buy una, or you worry loto nu wa do ye na homa no zuo. If you do me wafu, no value, no respect. Yeah. Na wetin dey make am dey come quick where una dey. Maybe you don go sleep, Prince Mike don enter bed. Thank God say I go quick enter holiday. Omo, you know, bet. Are you go me, ni make na ata we ke bo, oh, well, oh, oh, well, oh, oh, well, oh. You be fool. I no believe of you. I believe. He say, "Arigo me, ni make na ata we je bo, ovi we no, ovi we no, ovi we no." Iji me. That is why I asked just now. Is it reality or is it blackmail? So if they will go and beg her and really take money, if they don't have anything to hide, why would they go and be begging? Allow the sleeping, allow the area red now. Did you people remember the time they said they have my parents' picture? What happened? One more word from you, because even that girl is a blackmailing giant. Before many Edo people come know say na blackmailer she be. Me don't know. I settled down, I watched her. I saw who she is, and I never liked her. She's an information blackmailer. She blackmail you into information, and she force you to like her whether you like it or not, which is impossible. by people like me wey know wetin dem dey do. Who were your go? Are you coming to my house? Even if na my house you dey, body go tell you say na human being you dey deal with. Not to talk of you're in your house and I'm in my own. When I know that you are running after my career to burn it, you are running after me to make me a puppy under you, I will allow you to have such an upper hand on me? Oh, Mama Rita, I'm on holiday from Saturday. I'm on holiday in Turkey for 2 weeks. I'm going to miss you. Oh, God. I'm going to miss you too. Did you people also know that when is today? When is today's date? I think 13 or so. Before 2 weeks, me and Erodo will also be leaving for holiday. We'll be traveling somewhere too. And as a matter of fact, Erodo is in Nigeria as we are talking right now. I never tell una since, but e dey Nigeria. It's somewhere in Nigeria. Yes. He's not at home. He's somewhere in Nigeria. He's on a business trip. E? No, wait, oh. Are you for real? Are you for real? Truth. No, wẹ ye viewer, no, if ye viewer, na ebo gbo wa yẹn. We ma believe we ebo exist because people dey no give we hope we in a se kino bo ye na ya ko wo ikwa. We be no wa mo fun ye no do na pa be we be a do mo fun, a do mo pon ke. You want art. When they prostitute we again, no do we again we bo. Iji me. He say if you want call them, they carry phone, they carry cloth, join am. They cover mouth, they call them, they change in voice. They talk to them. Yes, so Omono Muse Lolo. Erodo is somewhere in Nigeria. He traveled on Monday. Today is Wednesday, 2 days ago. If not, you for not see me like this, this kind of time. Erodo no go gree. 1 o'clock, I dey live video. Can mind me. Èmi ní yà máa wẹ̀ ní social media náà, bẹ́ẹ̀ ni ké blackmail ọmọ. Ọkùnrin gbé. Wẹ́ẹ́ mà nígbà rí eku wẹ̀, many chiefs. Ní lẹ́nu ẹ̀, even wà wẹ́ẹ́ gbá àdúrà many, many way. Story gbé wẹ̀, ìhàgùn people go laugh. Safe trip, he say if I talk, people go laugh. Safe trip to you, my darling Agu. I will really miss you so much. I will miss you. But I hope say you still dey enter video. I hope we will talk on WhatsApp before you go. I will miss you so, so much. Me, myself, I'll be somewhere in Europe. Maybe in 2 weeks' time. Yeah. Around 2 weeks' time. But with Erodo, we'll be traveling. I no join your mates wey be say dey use people dey make money for social media. I dey with my mates. We know we Ezogare and to make peace, make the peace come up. I said to him here. You understand? Carry social media president page go. But agbo we ni here we actually if I not see me, no, not do have. But me no know wetin this man like for president o. That time when they give am the thing, go come wear all those Alhaji long gown, go come dey celebrate, dey happy for his heart. President, president. Aremi egbe mi ni anaba gmo. Dem dey see this kind thing for life. Abeg, wetin in life for all this president? Eh? Please, let's wish Mama Chioma a safe journey to Turkey and back. Safe journey to you. Enjoy yourself. Enjoy your holiday. Enjoy your everything. Enjoy your gbelefun well well. And come and give us a good news from Turkey. We'll be here waiting for you. Ọkùnrin yé gbè ní àdẹ́gbẹ̀ ní ayé o. Well, yes, you can change your dream, and then, that is through the power wey you get. You can change your dream, but not use our people to change your dream. Which power? Not use our people to achieve your dreams. He say, he say through the power wey you get. Abeg, which power is this one talking about? Hmm? I want to understand the power that he's talking about because I don't know the power that he's talking about. Hmm, dalo, wara wa. Akpegbe bebe bi ema. Erita we video, ma ge, awe tama ne we, Erita we video, we ye me pe kusi o. Yeah. I begin tell everybody, abeg, make una no bring am come out o. I tell Eddie Murphy, like, make una no bring am come out o. I call for Eddie Murphy live video, make una no bring am come out o. I watch Monica, I see the way wey Monica take dey talk am. E short, omo no work me here. That is, in a sort of money. Why say get Viola then yan? I still tell you well, Atuare, Atuare. If you no leave Edo people, make we dey settle ourselves, if problem come. Get wetin go happen to you. Or if you know say na Edo people be this, the problem don fall, e don fit dey your neck, and you no wan talk, tell them make dem carry am comot from where your feet dey, because if you talk put, how you wan take talk? We know the story wey dey ground, so na you tell everything. Waka small, waka small. You no must say, well, yes. Destiny and destiny and destiny and destiny. Esther, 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 Esther. Akobedalo ewe go for now. The naga own we daddy. The bawo tu eni ho wa wolo kume do machine me. Abo tu eni ho ho wa. Daddy. Man, I'm here with the rest here. Easy wetin ye he we nuka ya vi moto no ya vi moto ne we nu go nu we nu ve no nu go nu koko ye bo we ade. Ona go le bo we ade like you ona do time in the whole world. Ama ekpe here ne ekpu e na lade. Do ge do de ma to ne ma he o. Based on mo no we again na pe no ke we period no. Egbe mi ne data we ya we rita je u the shook rita. Okpe ne get the shook rita. Hey, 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 hey. Iya ma e shuku wa venu wa jena. Ama e shuku wa. Really? Un me hia togbo wa. Even wa viole wa dia no wa to time azagba. Dave Megat is mentally ill. So now una give am president, person wey no well. So una know say na mad person una give am president. Why una come dey cover mad people? And Benin people dey talk am so no me no mo na me matawagbon. Bebo. For if you want see truth, you go go mad people and you go go baby wey they just dey born. You go go their place, you go go see truth. So is it that you people know that one? That is why you quickly give out the president, because he talk am for inside this audio just now. Say no, no, why una give am. So you are not here to say he's mentally ill. So you are taking advantage of the sick people on cyberspace to bully every other person. So by the time another person will be doing that to you, now say na juju that they use. Hey, okpori kpokpo. Okay, wait, period, you know. If they leave this girl, make it bring the picture come out. Now we, if you do all review, I continue doing video. Nobody should share the picture. I wear or Zuo Pani Ati Frank Victor, I walk right here, I want Even when we insult me, Monica, me now you anything no wicked, you go anywhere, it go give you pain for life. I will not bring him out. You don already bring am. Isha. Yi? Abeg, wetin we calculate just now? To now, video of 18 minutes. One, two, three, four, five. Number one, he say na evil. The whole world know am say na evil. One truth wey other people dey talk wey you dey fight them for since. Number two, you say they use the friend make money, but na she wrong for using her friend to make money. Where the whole problem started from till today. You just said it inside this 18 minutes video. Abi? Number three, you said they pay you to cover your mouth. Which other truth is it that you will see for your body where you go cover, where you no go talk? Oga ke kwanu market. Woje wudorere wudoi. Woje wudorere wudoi. Number four, you say e pikin papa. You want open mouth o, because they pay you. The thing don weak them since yesterday, even weak them as say they call you. If they talk to you. Okay, they fear your guard the talk. Hey, yeah, well done. But when you buy what live video, they give you money and they buy your destiny. Finish. Number five, you say 2 million. Matter wey full everywhere that time. You say they really give una 2 million. Make they take cover una mouth. Yes, you still talk another one say, Ewu Gambia na Igbiagia. Washe wono. Lawowo. De mi obe nu ayin le gbe nu a do cover. Do ta mi ma. Because emi han ni ma wa gbene ye be na. De mi obe nu a do cover we. You wan come cover am say Edo people say no, they come, iya be time under 2 minutes where evil. Abi Edo people. Now, no be him first start to dey fight friend when you talk now say na him find trouble. Say dem no pay you. Say the papa, e pikin papa, no be the oga at the top. Number 4, number 5, say 2 million matter, you no really get the audio and you no know about am. Wey you blow for this 18 minutes. A video ni me download the name. Ina mu ye maki me no ma, or talking na do of laptop. Apple. No remi ya no run otagbona. Or talking na do of laptop in this world. Wari e no mi e bio. Wari e no mi e gbi. No mu megabyte ni wo wo wo. Ma download de no ke yare ba wa to be ba ku ya ku isha ru kabita de. Ina ku mi re ru we yi gba. Oza gere reason nu e esu obuna. No na le hian we dey talk say he no come ready to fight o. No be he start am, na he start am. Talking one thing tomorrow and talking another one tomorrow. Na he scatter his brain so wey brain no correct again. Abi you no know. If na ya go gbe ni dwe ki be live video ni hi. I ko aro wa me ko ni. Wa ni sandan ve na ko na no via we nu kan ne ba ko lu ga we na ve do. Nu ne no de lu ga ne gbe nu we ibe ne ve na na ma understand na. Also na ni no fo no de na do ani no ba ve na. E ba o go we nu de adia. Eh? Yeah. Abi na lie, my people. If I isanu ne bo we lu ga nu do an ne bo ta lu ga. Uri e bisi bo we na ri opoki yo ba fa. Eh? People come dey ask you question. Dave Magat, you are a top fan of your mother. Now you know say dey sick because I know you. Eba we get re ma gba ho na. The time wey una dey use am take dey beat other people. So if una re ma gba wa kokolo us you wa. When me go tell una say una self una brain no correct. Ati una think say na lie dey talk. Why una come say Rita na liar? Eh? 2 million to cover the shame and disgrace of the real father of J Boy. Yes. Na wetin he talk for you. Somebody come write nonsense just now, so say person go write, wetin he say he wan write Range Rover. Really? Range Rover? Which one for inside? The one wey they go rent for where they dey rent motor? Hey, yeah, no worry. That una birthday day, if you make me vex, I'll come rent Range Rover put for front for you. You dey celebrate am together. Abeg, make una pack, make una go rest for that side. I no dey una matter, make una no dey shook una yeye. Una yeye fake life wey no dey work. Fake judgeability. We ma mi ma freaky ma. Because we don already know the truth. Una never know driving license if motor we bo but obo wa na mi mi here. Na motor I dey bomb since wey day break, since you no see me inside just now. Who no get driving license no dey drive motor. So abeg, make una pack una judgeability. Person wey motor, wey use yeye motor, e change the whole world. Na him dey tell una lie since say e get to us. Ati una don know now say e no get one room. Because how which really get one room, e dey gbo ya bi e hula o. O go tenant gwan, o mu e live video wa doge o. E tenant gwan, e tenant no ka o, tenant no po give o. We no river ge na la la o bi go no pa o. See the door wey dey pass enter, see the other one. All the house for don full live video. Ah, see le yo we monya, e go me tie ti damage. So emi motor na ju wire ene ni awo ogege no. Say eme one room. E pain me say I no dey holiday. The analysis wey I be get, wey I wan come analyze concerning my past life and their own present, we come compare am. The bag no dey here. The time when I dey work today, I said I see small time take write am down for work. My points are very valid. Let's bring it on and we come analyze it. Maybe na tomorrow na go be that one. Eh? And easy own, easy audio dey wey we wan analyze. Very, very important. A platform no one article ye gboni. Ije me o. E matter now he be ka. I will not bring him out. I will. But you will suffer for anything you have done against Edo people. Home and Another abroad. Truth o. You will suffer for it. Another truth o. Which this one? Na the one wey dey beat me for, wey dey beat everybody for. Why you come dey fight? So when they expose una now, he's mentally sick. He's now a mental patient. The time when they fight me, he's a president that was saying the truth. E Johnny Bizu gbegbo jana gbegbe. Gboja na ye gbo e mo. Gboja ye gbero jabungbi. Yan were de we ma gba. Eri yan gbon yi mama. Adama no gbe mi nu suyan. Ni gbegbegbe no wa e number one. Block any platform we ma na pa ike bo. Owere de we ma gba ge. O kian we ye we na ko wa no re ran. Ige tu se diare ran hia buto wa mi ran we rovio ye kpo. Wa mi ran we rovio ye kpo we ran na so elo wa. Na so he talk am just now, no be me talk am. Ware ma bo mo ye ba say ye de we ma gba we tu re ran. Wait the Bible, my people. He say you go suffer. That one na another truth wey we hear now now. Number 7. The way we don pick this truth, we don pick truth reach for this 18 minutes video. He come still talk another thing, say, "Ya mi emi we gbe imo le." La wo wa baby na na ya no wa vu ma na na de na le le da le fa vu we na yi. Abi na le le bo. Ije be. Na sleep dey my eye, abi I dey hear something. Abeg, which one dem dey hide for all this one? Where I put this Bible now now? Eh? He say if I see something for your body, I write down o. But he don tell us seven consecutive truth. Consecutive. No wa, no wa mu dia gba. Ona zubo zuwe. E ma ta nu we me ni gbo yi ni ye to ya gba lo kian. O wa jojo jojo we video 18 minutes. O we but ya mi mi we gbo no ye affect we mu ele yi. Ina my say no affect o ma. Ije. Okay. Ina my say no affect o ma. Eja. Oh. Abeg me I read down for una again. The number 7 wey be the last one. He say, "Wa suffer yo. You go suffer put for everything wey you do Edo people." Number 7. Number 6. He say, "Na igbe agia na you be ashawo. Ashawo agma ashawo emi. Efi area. Osuka." Number 5. He say 2 million. Naga atave kporio. He say na truth. One lie no dey inside. O we ta gele re 2 million la jaya. One. Naga atave kporio no wa wo ge ro wa mari go. O wi emi di oju. Number 4. O we ro wu e. O we ma ta gele no ge ro wu e ni no wo ro to we bota na iri go ni eni ya tie. E o bi e o. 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 O gwa na ni go ni eni ya suo ni. E ya ru wo di o na. E mo ta. Number 3. He say, "Awa guyonu." Ta gwe. Wa bo piani. He say, when they come here, say, you wey be a girl, na ne ma gba na no ro ti e bo ni, ni na wi je mi, oko, tutu ate udugbo. Number 2, owu wo we me, wo wa bo se we. Owe nu ya digwe mi e. Owu wo we me, we do, you dey use am take dey make money for life. You say na you find your friend trouble. Na you be the troublemaker. Then number 1 wey dey side, say you be evil. La wo wo. E ma ta yin ona. He come sit round down top say, "If I see anything wey be truth for your body, I go hide down, keep am well well, I no let am affect you." Let me faint again one more time. Let me faint again one more time. This is Edo cyberspace for you. How is this analysis? He enter house, abi he no enter? He enter well well. He say, "If I see wetin be, wetin go kill you, I write down." La wo wo ye do ni muso na mase no gboma wa. E mata ya fefe ni ma ya wa tanu we wa ti ogun gbera gbiju ya gbera gbiju. Ya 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 san gbiju yen kini ju eje yen kini raji. A video 18 minutes we na wa te here. A video ni ma wa ye since 3 years. Ya ta. We na wa time on that 18 minutes video. Yeah. Even my kona na twin twin. I to re wo fo upa. When I wa to re wo fo. Under 18 minutes, una be where ya mi no affect we mu ele. Igi affect we. La wo wo wa gume hu ya. Una follow me here now. Abi Mokpa, na only me dey hear am. Help me share the video, my people. Wa go make I celebrate yourself. Okay, remain small, remain 1 minute. No fool. You know where agbon ẹ gba wewe. Ugbo pe, ugbegele, ugbojo, ugbegele. Number 8 truth o. Number 8 o. Where this Bible dey? I need to find it. If I no write that one for ground, e no good. I don see am. Then ignore you tell my people. Love you too, my darling. He say God go punish you. Na him be number 7. You must suffer. He say number 8. You fight the whole world for no reason. Ugbogbe ugbegele. Ugbodion tu gbegele. Number 8. Abeg, inside all this number 8, the whole truth wey everybody dey talk since 3 years, person just use 18 minutes, 18 seconds, abi 18 minutes video take talk all of them. You see say if I see wetin go affect you, I will keep am o. I no come talk am. Lawo wey na ma send us some, send them aye mental home. Ama iwe, the one wey dey for council dey say I will keep am. Eh? Yet it tell me, my people. Gbọmọ gbọmọ wẹ, no ya yan po. Agbomo. No ya me power, a dream away. Ije o. Ugbomo gbọmọ wẹ, no ya yan po. No be say you just dey do am for any reason o. You are doing it, no ya yan po. Ibi ibi. Ibi ibi o. Kojo. Ugbomo gbọmọ wẹ, no ya yan po. Èmi na gbọn ya wata kedo adewe bata bitimi. We are here burning my bai. Why are you cursing me? Abeg, you comot here, no dey promote yourself for my platform. Go and hide yourself somewhere. I've not blocked you here. I don't block you now. Eh? Why do fake life no wa gi agbo wa kwa we don wa so you when we do. Mama beg wa. Our analysis continue. Come o. Wetin you come dey fight the whole world for? Ibi ibi. We are igmi number. Eh? You don talk everything finish. You no comot one. Uwe lalo tege. Abi, my people, somebody say wahala dey the man body. E wahala mati aro egbe bola dian. Ege no yaya ari emi so no ma keke no e oko de. Our Benin people don dey swear since, everybody dey swear ni you swear mete ye ban we gbe wo. Iyari e bo by bo. Iyari e room by room. Egbe okin no pupo we for no reason o. The same thing me wata since 3 years. E we wa do have a video. Eh? E we wa do have a video. The same thing wey me dey talk since. Now you come talk for video. Now you dey fight me for 18 minutes video. Ija. Control. But somebody say, now you dey fight people, but they pay you. Abeg, wetin dey pay me? We no see you now. If to say no be una wey come dey prognose for our matter, we no even be see una. We no know whether una get anything wey una dey do. We no see. We no analyze. I wish we see. We for come analyze una birthday. Me, I do salve my way no je. But I no see una. Me no get power to see all those RG. I no get power to see all those things. We know say na because of us una dey do am, so we no get power to see fake. Driving license dey my pocket. Where my bag? Imoto ni okon many rent. Ya reke na rent imoto ya rent okon no eji wa gbon imu yi bai. Are you hearing me? No be me and una dey do here. Ewe ma wa gba do ki bieka. Igbera ki ave fake bieka na ni. Eh? If I want send money for bank account, I can transfer money from my sister in Nigeria account. I will transfer her into my own. I'll post receipt. I'll cover the name. Which one you want tell me for inside all of the way I no know? La wo wo. Mo gbe we yo dere nu la wa nu gu me mbe ku te ya gbe wa gbongbon. Iyo sa lo bo ni ra me. Ije me. No be small thing o. Somebody say shine your shine with there. Okay. I can't be meaning it. Ije o. Where the video now? Ibizugbe kpa take care of all the presenters. Ugbe Fe ne. Ugbe Agamiawa ya Fe ne. Ugbe Richard ne. Wa ya fe fe no le lu. Can even ya si vie ni vie ugbele ya ne. Unu we me na o, mo wa wo se we ra re. Okay, thank you. 2 hours for UK, Holland passport, abi. That make am no dey freak us again. But you dey give my time. Emi me e chan your chan hotel ni agbe osio e bale osio e kon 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 ko live Facebook number. So ave gabu gabu magu. We don already know na mi oparo no wari uni meti emi. Ko so ori bungbe. So my lovely people, he say he don beat everybody. Now only you come remain. Wetin me talk wey you fight me for? Please o. I won't respond to that. Pikin wey get, you know say no be you, you collect money. Take talk. Na you, na you, na you, na you. Yonya, yon boy, according to you. Na your audio I dey analyze o. So you know say na lie. Good night, Precious Ikagwere. Good night. So why did you fight? A live video, no serious on a live video, na a piece man I read. Unu we me na me ni vie life ni vie live. Wa wo si we. Eri me beta. Nu we gbi member. Nu we lili me combat today. Emi na na ya nu we wa ta lona. Ni me ma ka taro. Wa lili me combat. Me no me ma on we ma gu we gwa. I not talk to you. Same thing we beta na. So where you go nu we ya lili me come for no reason. You know say I not do you anything. Where you tag gbera gbere. Nu we wa gbele na iri na hin abira. Iri ati ene na abira. E te ko ata. You need to no apologize to me. Unu we me na. Mo pa we me. You need to tender a sincere apology to me. You need to tender a sincere apologies to me. If you don't know, you have offended me for no reason. And you need to tender a very sincere apology to me. Very sincere one. Even if not me, you need to tender it to my parents genuinely. Vene mi na na ya e basena. Ima e ran rovie buhan, ima e ran rovie la bijwe. Till now. You need. You need. Not be say you have to. It's a needful that you need to do. One of the needful that you need to do in your life. I hope you and your wife watch this video. You need to tender a sincere apology to my household, to my husband. You need to. Take good one. E do you control. Ya you go. But you will suffer for it. E che bona tie no. E ni ka o. The God Almighty will be brother of you. Well, wa te social media. Wa sote. Wa sote the social media na. Devini ma me ta. Wele ni ya homba. Why? Wa ga live stream me ba ya re live video. I dey do my video, you dey live stream me wa ati ebo. Me no me ma on we. Ma seria we de. Ma gwe gwan de. Ma gboru no sugbo we one day. Emi na we nu we soji. Nu we we ma. O ma be le na. No we gwa lo e gbe amugodo. Even nu we accept nu we. We le le gmi na ba we to mo sugbo like position we ji. You have to apologize to my family. It's very important. Very, very important. If not, every na bata. Utomi we no me. Yes. Be careful. Carry that one. Okay. Lovely Ayememo people. Thank you for joining this video this night. Have a lovely, wonderful night. See you guys tomorrow morning. Thanks for joining.